Aglalong agmay-may saak nga agbibiyag. Dito'y lugar anapudot a syudad, lugar dagiti Arabo makaited namnamag. Malaglagip ko dagiti naglablabasan, jak mapupuutan agarubos dagiti pagpagapo kadagiti anak ko. Ikarkarigata saan amay-may sa ti aldaw addang tumet oras aniragsak sumangbay. Pagyamanak unay taadan nasaraka, gayem manasingpet mangliwliwa kasarsarita. Kasta malmaldayak awan pagpasagak kajatnak anyaman nga oras. Saan amay-may sa ti aldaw addan tumet oras aniragsak sumangbay. Pagyamanak launay taaddan nasarakak, gayem manasingpet mangliwliwa kasarsarita.